Grupu joven ne'ebé halibur an iha grupu Luku Tasi entuziazmu selebra loron restaurasaun independénsia ba dala 21, hodi hasa'e bandeira RDTL iha tasi okos. Treinadór Luku Tasi Luis Melki Berehunu hateten, sira deside hasa'e bandeira nasionál iha tasi okos ho objetivu atu konvida ema hotu, liuliu juventude sira, atu bele kuidadu nafatin ambiente tasi. Ami grupu ohin tama primeiru ne'e ami tun ba, ami hodi hasa'e bandeira nian ne'e. Maibé grupu segundu ne'e bá fali ne'e, ami sira bá fali para atu hasa'e foto de'it, hanesan bá haree bandeira ne'ebé mak ami tun bá dada hela ne'e mak ami agora husik hela bandeira ne'e iha hela tasi okos ne'ebá. Ami hanesan joven ida, ami ne'e mós, ami hanesan bolu mana sira mai ne'e para bele haree ami-nia asiste ami-nia atividade ne'ebé ami halo ne'e para bele fó sai iha média para sira hanesan ema joven sira barak bele hatene liután, koñese liután, entaun sira mós bele kuidadu ita-nia tasi ne'e tan. Entaun ami hakarak joven barak bele hatene liután, aprende hanesan koñesimentu barak liután kona-ba tasi ne'e para sira bele kuidadu ita-nia tasi ne'e tan, tanba ita-nia tasi ne'e rikusoin barak hanesan ne'ebá, hanesan, por ezemplu, ahu-ruin, ikan mós iha barak hanesan ne'ebá ne'ebé. Iha fatin hanesan, instrutora Luku Tasi Terezinha Lopes teme haktuir, husi asaun ne'ebé sira halo ne'e, nu'udar mensajen ida ba ema hotu, no hatudu katak Timor-Leste iha rikusoin tasi ne'ebé presiza tau matan. Ida-ne'e hanesan faz parte hodi dada tan ita-nia komunidade, dada liután ita-nia joven sira, atu haree furak ita Timor nian, la'ós domina de'it iha rai, maibé ita Timor ne'e domina mós iha tasi laran. Ita Timor sai hanesan primeiru biodiversidade iha mundu, la'ós iha Ázia. So ida-ne'e hanesan apresia tebes hai timoroan, liuhusi atividade tasi nian ne'e, ami la imajina katak ema hotu-hotu hakarak mai join ho ami, atu ami fó konvite ba sira, haree liu ba ita-nia joven timoroan sira, no atu hatete katak timoroan mós bele sai diver, timoroan mós bele kuidadu sira-nia tasi, liuhusi sira nafatin mantein lixu labele soe arbiru, hadomi ita-nia ahu-ruin, no ita-nia tasi ne'e rasik tanba tasi ne'e hanesan faz parte hodi turizmu nian, dada tan mai, la'ós timoroan de'it, maibé mós ita-nia turista husi rai nasaun seluk sira. Antes sira tama ba tasi laran, grupu joven sira-ne'e halo uluk limpeza iha tasi ibun. Selebrasaun dada bandeira nasionál iha tasi okos, hanesan selebrasaun ba dahuluk ne'ebé timoroan sira halo iha tasi okos. Maske nune'e, antes ne'e sira konsege lori ona bandeira nasionál hodi loke de'it iha tasi okos. Lucrecia Bacon, Jacinto Fuca, GMN.